Assalawma áleykum. Respublikamız turmısında júz berip atırǵan eń sońǵı xabar hám jańalıqlar menen Jaslar TV telekanalında Qaraqalpaqstan onlayn informaciyalıq baǵdarlaması. Studiyada búgin men, Muxtar Úmbetov. Demek, dáslep búgingi baǵdarlamamızdan orın alǵan xabar hám reportajlardıń qısqasha mazmunı menen tanısıń. Qaraqalpaqstanlı jaslar Samarqand wálayatında. Real innovativ oqıw orayı imkaniyatlar esigi. Nókis-Moynaq-Nókis aviaqatnawı jolǵa qoyıldı. Áskeriy xızmetkerler ushın jańa kompleks paydalanıwǵa tapsırıldı. Demek, endi usılar haqqında sizge qısqasha maǵlıwmat berip ótemiz. Jaslar isleri agentligi Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması hám Jaslar keleshegimiz fondı Qaraqalpaqstan Respublikası filialı tárepinen paytaxtımızdaǵı biznes klub aǵzaları ushın Samarqand wálayatına eki kúnlik biznes sayaxat shólkemlestirildi. Dáslepki reportajımız mine usı haqqında. Qaraqalpaqstan Respublikası Joqarǵı Keńesi baslaması hám jas isbilermen Sherzod Niyazımbetov qáwenderligi astında shólkemlestirilgen sayaxattıń tiykarǵı maqseti Samarqand wálayatındaǵı iri isbilermenlik subektleri hám islep shıǵarıwshı kárxanalar iskerligi menen tanısıw hám tájiriybe almasıw bolıp esaplanadı. Sayaxat dawamında klub aǵzaları iri sherbet islep shıǵarıw iskerligi menen shuǵıllanıwshı Bliss hám de Meva sherbetin islep shıǵarıwshı kárxana, eski qaǵaz islep shıǵarıw hám milliy ónermentshilik ónimlerin tayarlaw orınları menen jaqınnan tanıstı. Sonday-aq, Samarqand wálayatındaǵı paxta mayın islep shıǵarıwshı, xojalıq texnikaların islep shıǵarıwshı, náwbettegi mánziller gilem islep shıǵarıwshı zavod hám kárxanalar boldı. Biznes klub sayaxatı dawamında bizler keyingi lokaciyaǵa, usı jerge keldik, yaǵnıy Samarqand metrologiya zavodı. Bul jerde 200 adam jumıs isleydi hám kórip turǵanıńızday usınday metallardı shet el mámleketlerine eksport qıladı. Bul jerdegi metallar qalıń halında keltiriledi hám de bul jerde juqalaw processleri ámelge asırıladı eken. Sayaxatımız dawamında bunday dárejede kóp informaciya alamız dep oylaǵan joq edik, álbette. Maǵlıwmat ushın aytıp ótiwimiz kerek, Ózbekstan Jaslar isleri agentligi Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması hám Jaslar keleshegimiz fondı Qaraqalpaqstan Respublikası filialı tárepinen jaslardıń isbilermenlik tarawındaǵı bilim hám kónlikpelerin asırıw, biznes ideyaların qollap-quwatlaw maqsetinde biznes klub shólkemlestirilgen edi. Bunday sayaxatlar jaslardı isbilermenlik sırların tereń úyreniwge, usı tarawdaǵı bilim hám tájiriybelerin asırıwǵa járdem bereri sózsiz. Bul jerde úlken tájiriybelerdi ala aldı hám de keyingi basqıshlarında da basqa bir wálayatlarǵa barǵanımızda bizge qaysı kárxanalar hám de qaysı ónim túrleri kerek ekenligin aldınnan usınday rejelestirip alamız. Mine, Samarqand wálayatına kelmesimizden aldın hám sol jaslarımızdıń ózleriniń sol Samarqand wálayatına turizm, ishki turizmdi rawajlandırıw boyınsha, mine, keshe ǵana úlken turizm zonalarına barǵan waqtımızda biz kóp nárselerdi kórdik. Biz biznes klubımızda keyingi qatnasıwshılarǵa da usınday jańalıqlar menen bólisiwdi hám de Qaraqalpaqstan Respublikasındaǵı eń iri kárxanalarda da usı biznes sayaxatlar sanın ele de kóbeytiwdi hám ámeliyat sabaqlarında olardı sol bir kún dawamında praktika, yaǵnıy sol jerde tájiriybe almasıwlardı hám aldıǵa qoymaqshımız. Baǵdarlamamızdı dawam etemiz. Shet tilin tereń úyreniw hám milliy, xalıqaralıq sertifikat iyesi bolıw búgingi kúnniń talabına aylanıp barmaqta. Sebebi hár bir insan shet tilin biliw arqalı bir qatar jeńilliklerge, imkaniyatlarǵa da iye bolıwı anıq. Náwbettegi xabarımız mine usınday oqıw oraylarınıń biri haqqında. Paytaxtımızdaǵı Real innovativ oqıw orayı shet tilin tereń úyreniw, xalıqaralıq dárejedegi sertifikatlar iyesine aylanıw sıyaqlı bir qatar múmkinshiliklerdi sizge inam etedi. Yaǵnıy siz bul oqıw orayında xalıqaralıq test imtixanlarına tereń tayarlanǵan halda shet tilin puqta úyreniwge, sol tilde óz pikirińizdi erkin túrde jetkerip beriwge, eń tiykarǵısı bolsa, shet tilin biliw dárejesi sertifikatın qolǵa kirgiziwińiz múmkin. Kóp jıldan berli iskerlik kórsetip kiyatırǵan Real innovativ oqıw orayı kópshilik shet tiline qızıǵıwshı jerleslerimizdiń maqsetine erisiwine kómekshi bolıp kelmekte. Tiykarǵı maqseti shet tilin tereń úyreniwge járdemlesiw hám sertifikat iyesine aylandırıw bolǵan bul oqıw orayı jámááti búgingi kúnde de óz jumısın nátiyjeli alıp barmaqta. Bul orayda tek ǵana pedagog oqıtıwshılar emes, abiturient hám studentler de shet tiline tayarlanıwı, óz bilimlerin jáne de jetilistiriw imkaniyatına iye. Maǵlıwmat ushın aytıp ótiwimiz kerek, usı kúnge shekem Real innovativ oqıw orayında mıńnan aslam pedagog oqıtıwshılar tayarlanıp, sertifikat alıwǵa erisken. Shet tilin úyreniw, háreket, tınımsız miynet talap etiletuǵın bul jolda shet tilin biliw dárejesi sertifikatı iyesine aylanǵan bir qatar náwbettegi ustaz oqıtıwshılarǵa xalıqaralıq sertifikatlar saltanatlı túrde tapsırıldı. Men usı Real innovativ oqıw orayına kelip, TKT boyınsha imtixan tapsırıp, birinshi, ekinshi hám úshinshi modullerden hám ótip, Band 3 alıwǵa miyasar boldım. Yaǵnıy C1 dárejeli muǵallimge aylandım. Usınday sharayatlar jaratıp bergeni ushın kóp-kóp raxmet hám hámmeni usı oqıw orayına shaqırıp qalaman. Usı jıldıń 11-fevral kúni Nókis qalasındaǵı Real innovativ oqıw orayına kelip, TKT xalıqaralıq sertifikatı ushın test tapsırdım hám ekinshi modulden Band 4 alıwǵa miyasar boldım. Mine, búgin usı jetiskenligim ushın Real Innovative oqıw orayı jámáási meni qımbat bahalı sawǵalar menen sıylıqladı. Bul men ushın quwanısh ústine quwanısh boldı. Bunıń ushın Real Innovative oqıw orayı jámáásine óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen hám sizlerge de usı jerge, Real Innovative oqıw orayına kelip, óz bilimińizdi sınaqtan ótkeziwge hám de erisken jetiskenliklerińiz ushın sawǵalar iyesi bolıwǵa shaqırıp qalaman. Bul jerde testler haqqanıy boladı dep oylayman. Men ózim bir ay dawamında tayarlandım hám bir aydıń ishinde usınday jetiskenlikke eristim. Sharayatlar jaqsı, test waqtında arqayınshılıq múmkinshiliklerdiń bári jaratılǵan. Baǵdarlamamızdı dawam etemiz. Uzbekistan Airways kompaniyası toparına kiriwshi Silk Avia brendi astındaǵı Uzbekistan Helicopters juwapkershiligi sheklengen jámiyeti tárepinen Nókis-Moynaq-Nókis párwaz jónelisi boyınsha turaqlı qatnawlar jolǵa qoyıldı. Sóz xabarshımızǵa. Xabarıńız bar, Prezidentimizdiń 2024-jıl 9-fevraldaǵı Qaraqalpaqstan Respublikasınıń kompleksli sociallıq-ekonomikalıq rawajlandırıw hám xalıqtıń bántligin támiyinlewdiń qosımsha ilajları haqqındaǵı qararı menen jańadan satıp alınatuǵın L-410 markalı samolyotlardan bir danasın Qaraqalpaqstan Respublikasında ishki reysler ushın dislokaciyalaw, onda Nókis-Moynaq-Nókis aviaqatnawın jolǵa qoyıw boyınsha ilajlar kóriw tapsırması berilgen edi. Usı qarar tiykarında dáslepki párwaz Nókis xalıqaralıq aeroportınan Moynaq rayonına ushıp basladı. Bul Nókis-Moynaq-Nókis aviaqatnawı háptede úsh mártebe, dúyshembi, juma hám ekshembi kúnleri ámelge asırıladı. Nókisten saat 9:00-de, al Moynaqtan 10-nan 5 minut ótkende párwazlar ámelge asırıladı. Sonday-aq, bul qarar tiykarında basqa da bir qatar aviaqatnawlardı jolǵa qoyıw belgilengen. Atap aytqanda, Nókis-Stambul jónelisi de jaqın arada ámelge asırıladı. Házirgi waqıtta sol 1-aprelden baslap biletler satılıwı belgilengen, al iyunnan baslap párwazlar ámelge asırıladı. Sonday-aq, bir qatar wálayatlarǵa da, Úrgenish, Samarqand, Ferǵana hám sonıń menen birge Almatı qalasına da basqıshpa-basqısh jıl dawamında aviaqatnawlardı jolǵa qoyıw belgilengen. Bunnan bılay bul aviaqatnawlardıń turaqlı túrde alıp barılıwı rejelestirilgen bolıp, respublikamız, ásirese, Moynaq rayonı turǵınları ushın eń jaqsı jańalıqlardıń biri boldı desek, asıra aytqan bolmaymız. Mine, endi búgin Moynaqta bir úlken jańalıq bolıp, Moynaq-Nókis ortalıǵına samolyot ushırıp atır. Sol búgin birinshi jolawshılardan bolıp mindik. Jaqsı boldı. 2-3 saatlıq jolımız yarım saat, 40 minutqa qısqardı. Quwanıshlımız, raxmet. Osını shólkemlestirgen Prezidentimizge, xalqımızǵa shamalı jolın jeńillestiriw, jolına ıńǵaylı bolıw ushın, waqıttan utıw ushın oylap tapqanına, bizlerge osınday imkaniyat bergenine raxmet hámmege. Biz aviaqatnaw jolǵa qoyılǵanınan júdá quwanıshlımız. Moynaq rayonınan Nókis qalasına ushıw waqtında 1500 kilometr biyiklikten qala hám rayonlardı baqlaw hám tamashalaw imkaniyatına iye boldıq, deydi jolawshılardıń biri Ǵayratdin Seytekov biz benen sáwbette. Bizler Moynaq rayonınan Nókis qalasına ushıp keldik. Párwaz júdá jaqsı ótti. Onlayn tárizde bilet aldıq. Biymálel 35 minut dawamında ushıp Nókis qalasına keldik. Jawınger háreketler hám ekstremal jaǵdaylar, áskeriy xızmetkerlerdiń shınıǵıwlar alıp barıwı ushın jaratılǵan keń kólemli sharayatlar. Bulardıń hámmesi Qorǵanıw ministrliginiń Arqa-Batıs áskeriy okrugına qaraslı Nókis ulıwma áskeriy poligonı bazasında jaratılǵan. Náwbettegi reportajımız áyne usı orınnan tayarlanǵan. Birinshi márte shólkemlestirilgen bul kompleks tárbiyalıq-ruwxıy tayarlıq qalashasında toparlıq ruwxıy turaqlılıqtı qáliplestiriw, gúresten aldın hám keyin jeke quramnıń ruwxıy tayarlıǵın asırıw, ulıwma aytqanda, xalıqaralıq tájiriybelerge tiykarlanǵan jańa jawınger usıllardan keń paydalanılmaqta. Dala saparı dawamında Qorǵanıw ministrine búgingi zamannıń áskerleri ushın zárúr bolǵan tiykarǵı kórsetkishlerdi ózinde jámlegen komplekstiń imkaniyatları kórsetip ótildi. Maǵlıwmat ushın, bul jerde 200 ge jaqın áskeriy xızmetkerler menen bir waqıttıń ózinde tek ǵana jer ústi emes, jer astında da ámeliy shınıǵıwlar ótkeriw ushın sharayatlar jaratılǵan. qaratılǵan. Jańasha jantasıwlar tiykarında alıp barılıp atırǵan shınıǵıwlar áskeriy xızmetkerlerdiń fizikalıq hám taktikalıq tayarlıǵın asırıwda, eń áhmiyetlisi bolsa, komandalıq ruwxtı jańa basqıshqa kóteriwde áhmiyetli orın tutpaqta. Atap ótiw kerek, jawınger háreketlerde jaraqatlanǵanlardıń ómirin saqlap qalıw, óz-ózine yamasa áskeriy xızmette bir sapta bolǵanlarǵa birinshi medicinalıq járdem kórsetiw boyınsha da paramediklerdiń tájiriybeleri asırılmaqta. Onıń ushın qalashada jaratılǵan medicinalıq járdem kórsetiw, psixologiyalıq másláhát beriw hám baqlaw, psixologiyalıq reabilitaciya bólimlerinde turaqlı shınıǵıwlar alıp barıladı. Harbiy xizmatchi ruhan, jismonan tayyor bo'lmasa, vazifani bajarishga qodir bo'lmaydi. Shundan kelib chiqib, harbiy xizmatchilarni doimiy tarzda axloqiy, ruhiy holatlari ustidan ishlab, oldiga qo'yilgan vazifalarni sidqidildan bajarishga hamda doimiy jangovar ruhlari tetik bo'lmog'i lozim. Muhtaram Prezidentimiz, Qurolli Kuchlar Oliy Bosh qo'mondoni bizga yaratib berilgan shart-sharoitlardan unumli foydalanib, bizning harbiy xizmatchilarimiz tunu kun jangovar tayyorgarlik bilan shug'ullanib kelmoqda. Biz ishontirib aytamizki, har qanday vaqtda, har qanday vaziyatdan qat'iy nazar shaxsiy tarkibimiz oldiga qo'yilgan vazifani bajarishga qodirdirlar. Bunday ilajlar Watan qorǵawshılarınıń ruwxıy tayarlıǵın jáne de asırıwǵa, hár qanday jaǵdayda berilgen jawınger wazıypalardı tabıslı orınlawǵa, bólimlerdiń jawınger tayarlıǵınıń jáne de jaqsılanıwına xızmet etedi. Demek, búgingi sanımız arqalı sizlerge jetkermekshi bolǵan xabar hám reportajlarımız áyne usılardan ibarat edi. Dıqqat hám itibar ushın raxmet. Xosh, saw-salamat bolıń. Bizden uzaqlaspań.